imagina estar dormido y te despiertas a medianoche porque escuchas un ruido como alguien cantando dentro de tu habitación y cuando abres los ojos te encuentras a ella. Aquí hay otra foto para que la vean mejor. ¿Y saben qué es lo peor? Que esto sí sucedió. A ella la llaman la mujer más mala, por lo menos de Luisiana, en Estados Unidos. El aspecto de esta mujer yo creo que por la noche sí te asustaría, sí está un poco aterradora. Y mide, por lo que le calculo por cómo está la puerta, pues casi unos 2 metros. Desconozco, yo no creo que esta sea la foto verdadera de esta mujer, pero si ustedes buscan su nombre, que es Barbara Q, o sea, una Q, en Blackwater, Luisiana, les va a salir estas fotos. Tal vez solo sea una representación, pero imagínense toda la escena. Bueno, resulta que Blackwater, que es pues una ciudad de Luisiana, era una zona muy tranquila y esta mujer llamada Bárbara era muy conocida en esa zona porque tenía un restaurante que ellos le llaman Bed and Breakfast, es decir, que solamente vas a dormir, desayunar y te vas. No es un hotel o un lugar como para que estés ahí mucho tiempo. Además de que era la dueña de pues este hotel, era famosa porque tenía un estofado muy famoso y muy rico, según todos los huéspedes y personas que comían aquel estofado, el guisado. Además de todo, esta mujer era muy amigable, muy amable, como que trataba muy bien a pues sus clientes, a sus huéspedes, pero con el tiempo algo pasó que ella comenzó a cambiar y se volvió extraña. Y cosas extrañas sucedían también en su hotel, a pesar de que las personas iban a preguntarle respecto a los rumores, que en ese entonces solamente eran rumores, de todo lo que ocurría en su hotel, ella pues siempre negó todo. Estos rumores comenzaron alrededor de 1970, y hasta ahí quedó, solamente eran rumores. Pero en 1972 todo cambió cuando un huésped llamado Ray, o Ray, llegó a este hotel. Y es que al principio Bárbara ocultaba su comportamiento extraño al principio, sobre todo con sus huéspedes, pero ya en este punto ya no lo ocultaba, y comenzó a hacerle preguntas raras a Ray. Entre ellas, oye, ¿y alguien sabe que te estás quedando aquí esta noche? Cuando el huésped escuchó esta pregunta, comenzó a ponerse muy nervioso y le recorrieron escalofríos por todo el cuerpo porque en realidad sí era una pregunta extraña, a lo que él contestó, no, mi familia y algunos amigos que están aquí cerca saben que yo voy a pasar la noche aquí. A pesar de estas extrañas preguntas y de que Ray estaba bastante nervioso, decidió pasar la noche en este hotel porque pues ya estaba cansado y era como lo mejor en este lugar. Así que se va a su habitación, se va a dormir, apaga la luz y todo, y a medianoche escucha unos sonidos bastante extraños, era como si un coro estuviera cantando, o sea, era una cancioncita. Cuando abre los ojos en medio de la noche, es que observa a Bárbara cantando ahí en su habitación, al pie de su cama. Lo que le estaba cantando era una canción de cuna, como para arrullarlo, tal vez. Ray se asusta demasiado, prende la luz que tenía en la mesita de a un lado, y cuando prende la luz ve que es Bárbara, y además Bárbara se lanza a atacarlo. Ray estaba en estado de shock, aún así se las arregló para lograr llegar a la puerta y salir corriendo a despertar a los demás huéspedes. Todos los huéspedes despertaron por los gritos de Zack, ya que estaba él presa del pánico total, y decidieron llamar inmediatamente a la policía. Unos momentos más tarde llega la policía a investigar y es que ven un montón de banderas rojas que había en este hotel. Primero que nada, y lo más obvio, pues era el extraño comportamiento de Bárbara, porque a pesar de que ella era dueña del lugar, si el huésped ya le había pagado por ese servicio de rentar la habitación, que entrara sin permiso pues era una invasión a su privacidad. Después de que la policía la estuvo cuestionando respecto a esto, de que por qué se metió al cuarto y demás, ella contestó algo muy perturbador y eso fue, es que no estoy acostumbrada a que huyan o a que contraataquen. Esto despertó aún más alarmas de los policías, así que en respuesta a esto que dijo, se ponen a investigar toda la propiedad a fondo. Lo que encontraron en aquella búsqueda fue totalmente espantoso. Dejen ustedes de todas las cosas raras, del extraño comportamiento de ella, eso era lo menos, ya que descubrieron que su famoso estofado de res no contenía res para nada. Ya que había otro detallito más, y es que ahí, en Blackwater, había varios reportes de personas desaparecidas. Los familiares de aquellas personas que habían desaparecido reportaban que la última vez que supieron de aquellas personas fue que llegaron a este hotel en Blackwater, pero a pesar de que pues iba la policía a investigar, aquí no veían nada y no encontraban a nadie. Y era porque pues físicamente no estaban, ya que esta mujer ya los había hecho estofado y ya se los había dado a sus huéspedes. Al principio no tenían las pruebas suficientes para declarar esto oficialmente, pero encontraron manchas de sangre por toda la cocina y resultó que sí, todas aquellas desapariciones estaban ligadas a Bárbara. Y esto pasó a la historia de este lugar, sobre todo por la memoria de cómo ella era una persona amable que siempre tenía una sonrisa para ofrecer a sus huéspedes, amigos o personas ahí de la ciudad a darles de comer esto a sus huéspedes. Por lo que pude investigar, este lugar al día de hoy se encuentra totalmente abandonado, guardando en sus paredes aquellos secretos de los horrores que vivieron algunos huéspedes. Supuestamente algunas personas siguen escuchando gritos tal vez de las almas perdidas que se quedaron atrapadas aquí o que las hicieron estar ahí atrapadas. Y toda la ciudad recuerda perfectamente a Bárbara Q porque el peligro no siempre está como en edificios abandonados, en personas que se ven peligrosos, sino pues en alguien amable.
Es decir que Ray iba a tener exactamente el mismo destino que los demás, a pesar de que él contestó de que sí, varias personas sabían que se iba a quedar en ese lugar. Yo creo que de pura suerte escuchó a esta mujer cantándole, porque yo creo que lo quería arrullar o algo así, o sea, ¿por qué otra razón le estaría cantando? Porque, tal cual ella dijo, no estaba acostumbrada a que las personas huyeran o contraatacaran. Así que bueno, me gustaría a ustedes que me dijeran qué opinan respecto a esta mujer. Les digo, yo creo que sí, esto es una representación de lo que fue, pero, o sea, si les hacen esas preguntas de ¿alguien sabe que te vas a quedar aquí? ¿Les daría la confianza para quedarse ahí de todos modos o no? Yo, como siempre, los estoy leyendo. ¿Se imaginan ser un creador de contenido que mostró su rostro y le hicieron burla, para luego subir un video y todos se burlaran de nuevo y se enteraran las cosas que subes a un grupo de Discord? Bueno, este es el caso de Juno. Hola a todos, este es mi primer video hablando de una polémica. Esta es idea mía y si piensan usar el audio denme créditos por favor. Yo no era creadora de contenido cualquiera, que se dedicaba a hacer contenido de Roblox y dibujos, nada fuera de lo normal. Pero todo comenzó después de que todos empezarán a insistir de que ella mostrará su cara, en cada video se lo comentaban. Después de eso, ella finalmente mostró su cara, en un video de TikTok. Y entonces, a la gente no le había gustado su apariencia, diciéndole que se parecía a Mowgli de la película de Moana. Entonces, ella decidió subir un video de mi avatar en juego tranquilos, mi avatar en juego competitivos, pensando que la gente se iba a identificar y olvidarán las burlas. Pero, resulta que todo empeoraría, haciéndole videos de burlas con Mowgli como la skin de Juno y comentarios de burlas. Y entonces, en poco tiempo, una cuenta subiría capturas del grupo de Discord de Juno, mostrando dibujos NSFW de una menor con un hombre mayor. Perdonen por no poder mostrar qué cuenta fue, no me acuerdo cuál era y tampoco pude encontrarla, pero sí pude encontrar algunos de los dibujos que hizo Juno. Bueno, al fin y al cabo, Juno no admite que ella hizo dibujos NSFW de pedolofia. Y hago este video para que todos los que defienden a Juno sean conscientes de lo que hace ella, incluso si ella no lo admite. Y si este video lo ve Juno, por favor pido que ella se disculpe y que deje de dibujar cosas así y que sea consciente de lo que hace. Bueno, un día, yo me iba a ir de viaje a la playa, y como estaba muy lejos, nos teníamos que ir en avión, luego llegamos al aeropuerto, nuestro vuelo era a las 3 de la tarde y eran las 1 de la tarde. Como hacía mucha calor, mi mamá me compró un helado, y yo y mi hermana nos pusimos a jugar en unos juegos que habían por ahí, y me cabe aclarar que, en ese tiempo yo tenía 8 años, y había una niña más, o menos de la misma edad que nosotras. Yo me puse en un juego de un tipo tobogán, y la niña me dijo, oye niña fea, quítate de ahí, ese es mi tobogán. Yo no le hice caso a la niña, y después la niña llegó con su mamá y la mamá me dice, oye niña, ese es el juego de mi hija, quítate de ahí. Y luego llegó mi mamá y le dijo a la señora, oiga, el juego no es de nadie, todos pueden jugar en él. La señora se fue indignadísima de ahí, jajajaja, y luego la niña llegó y me empujó y me dijo, mugre niña fea, te dije que te quitaras de mi juego. Yo le pegué una patada en el hocico y mi hermana le pegó una cachetada y le jaló el pelo. La niña se puso a llorar y llegó la mamá de la niña y ella me dijo, oye niña estúpida, no le pegues a mi hija, ni le talles su pelito Kardashian. Y mi hermana le dijo, como sea, su hija es una mosquita muerta y no se sabe defender sola. Además, ¿sí sabe que su hija comenzó primero? ¿O está ciega igual que usted como para no darse cuenta de que los juegos son para todos? La mamá le pegó una cachetada a mi hermana y a mí me jaló de las greñas. En eso llegó mi mamá y ella le dijo a la señora, usted es la que debe defender a su hija porque si no ella seguiría llorando. En este momento, enséñale a su hija a no ser una bruta ni una mosquita muerta. Y a mis hijas, no les vuelva a levantar la mano, ¿me oyó? O si no, yo seré la que eduque a su hija pero a golpes. Luego la mamá de la niña se fue y dejó a la niña ahí sola. La niña me jaló del pelo y me caí al suelo y ella se abalanzó contra mí. Me empezó a pegar en la cara, yo de una patada, la saqué volando XD y mi hermana también le empezó a pegar y la niña me dijo, niña marrana, si me ves sonriendo corre mis hiela. Yo casi me muero del cringe, jajaja, y justo la niña empezó a sonreír. La verdad es que yo no hice nada y ella me dijo, ¿y por qué no estás corriendo niñita? Deberías hacerlo, te voy a partir la madre ahora mismo. Y yo le dije, es que no me dio miedo niña tonta, lo que me dio es cringe, y ella se puso a llorar y yo le pegué un combo y le dije, espero que así dejes de llorar mosquita muerta. Mi hermana me dijo, ay ya déjala, que no se sabe defender sola. Y así se quedó. Luego en el avión, la niña se sentó al lado mío y de mi hermana pipipi. Ya que sí mamá dijo que, que teníamos que arreglar las cosas, nosotras tres nos pusimos a pelear todo el rato, pero al final la niña nos dio mucha risa, jajaja. Yo cuando iba en tercero de primaria, tenía una compañera que era castrosa que le vamos a poner Lily, ya que no recuerdo su nombre, y se la pasaba gritando y haciendo desastre en el salón y presumía que fue a París, cosa que no era verdad. Y un día ella se encontraba rayando la pared y en eso yo llego y le quité el plumón y le dije que le iba a decir a la Miss lo que estaba haciendo. Entonces ella me dijo que no le importaba y si le decía iba a decir que yo fui la que rayó y yo le dije que no tenía pruebas de que yo fuera. Entonces corrí a decirle a la Miss y luego llamaron a sus padres para que hablen con ella, así que la tuvieron que suspender por un día, pero antes de que se fuera me dijo que se iba a vengar de mí. Pero no me importó y me fui a mi salón, pero pasó un día y ella llegó y me estaba mirando feo, pero no le presté atención para que se enojara más. Pero ella se sentó atrás de mí y me empezó a molestar y me estaba aventando papeles que decían que le tenía miedo y por eso no hacía nada. Y entonces le dije, niña, yo no quiero problemas contigo, ya que yo no soy como tú.
Y entonces ella se ofendió y en eso llegó el recreo y yo estaba en la cooperativa comprando unas sabritas y en eso ella pasa y se tira al piso y entonces todos los maestros fueron para ver qué le pasó y ella se estaba haciendo la que lloraba y entonces dijo que yo la empujé a propósito, cosa que no era verdad, y le dije a la Miss que yo en ningún momento la había empujado y mucho menos a propósito, pero como Lily se estaba haciendo la víctima, le creyeron a ella y llamaron a mis padres, pero en eso llega una de las supervisoras que lo había visto todo y dijo que ella misma se había tirado y que yo no había sido. Entonces la maestra se enojó con Lily y entonces de nuevo la suspendieron, pero ahora 3 días por inventar cosas que no eran ciertas. Pero hasta ahora ya nunca supe más de esa niña, ya que la cambiaron de escuela. De pequeña tuve una vida maravillosa, tuve la vida que cualquier niña quisiera tener, tenía muchos amigos, siempre salía a jugar a las calles de mi barrio, pero todo eso cambió cuando cumplí los 11. La mitad de mis amigos se olvidaron de mi existencia, muchos me dejaron de hablar, otros se fueron de mi vida, ya hasta me aburre salir de mi casa porque me da miedo que me critiquen como lo han hecho últimamente y bueno, tuve que dejar todo eso atrás y empezar una nueva etapa. Empecé a ir a un nuevo colegio, conocí muchos amigos nuevos y ellos sí me tratan como si fuera importante, pero después de que tienen mi confianza, empiezan a excluirme, a descartarme de todos sus planes, pero en fin, conocí a un chico que cambió mi vida por completo y estoy orgullosa de hacerlo llamar mi mejor amigo. Recuerdo que un día estaba en el salón y como yo sufro de depresión, no puedo dormir bien y ese día él no había ido y yo me quedé dormida en mi asiento y todos mis amigos se fueron, pero ninguno avisó que nos habíamos ido. Bueno, ellos, ya que como me había quedado dormida, cerraron el colegio, pero nadie sabía que yo estaba adentro. Me puse a gritar pidiendo ayuda, pero nadie contestaba. Me quedé ahí un día entero. Al día siguiente, desperté en el armario del conserje y cuando logré salir del colegio, me di cuenta que habían iniciado una búsqueda por mí. Habían sido mis padres y mi mejor amigo. Yo no sabía qué hacer, ya que mi casa estaba muy alejada del colegio y yo nunca me aprendí el camino, así que no sabía qué hacer. Me puse a llorar en las escaleras, pero después empecé a caminar desde donde yo llegaba y por cada paso que daba, me acordaba más del camino, pero como estaba pegando muy fuerte el sol mientras caminaba me desmayé. Lo siguiente que recuerdo fue haber despertado en el hospital con un tanque de oxígeno al lado. Yo no entendía qué estaba pasando y luego lo siguiente que vi fue a mi mejor amigo sosteniendo mi mano sobre su cabeza y yo pude medio despertar y él se puso a llorar mientras me abrazaba y me explicó algo que me dejó en shock. Resulta que por la gran exposición al sol me había dado como una especie de coma y estuve así por 5 días. Mis papás no sabían de esto y mi mejor amigo fue a avisarle a los policías que me había encontrado, le fueron a avisar a mis padres y cuando llegaron al hospital podía ver en sus rostros que estaban muy felices de verme y yo estaba muy sorprendida. En fin, cerraron la búsqueda y me preguntó qué hubiera pasado si no hubiera empezado a caminar. Storytime de cuando una clienta me contrató para que maquillara a su hija quinceañera y 3 días antes me canceló para maquillarse con otra persona y quedó horrible y después quería que la maquillara apurada ese mismo día para resolver el desastre que le habían hecho. Este caso fue bastante peculiar porque esta persona me escribió por Instagram, me contactó, hizo la reserva, yo le expliqué todo, me contactó con mucho tiempo de anticipación, me contactó como unos 6 meses antes del evento. Ya todo estaba planeado, yo la tenía agendada en mis citas, todo. Pero resulta que 3 días antes me escribió y me dice que el evento se canceló, que por COVID. O sea, de paso, me mintió, amiga, me mintió. Y dije, bueno, qué chimbo que se canceló, pero bueno, nada que hacerle, es cuestión de salud. La mayor sorpresa es que 3 días después, es decir, cuando era el evento, veo las historias de la señora, o sea, la mamá de la quinceañera, y veo que la están maquillando en un estudio, todo eso, se están preparando para la fiesta. Y yo como que ya va, esto no se había cancelado. No entendí si ella ya me había pagado el depósito, y ella sabe que yo no devuelvo el depósito, ¿por qué contrató otra maquilladora? Chicas, cuando vi el resultado de la muchacha me quería morir. Efectivamente me comenzó a llamar desesperada para ver si yo podía ir a arreglar el desastre que le habían hecho. Hola, contando una nueva historia de terror de Reddit. Y si quieren contarme sus historias, háblenme en al privado, también para decirles que soy nueva en esto de las historias, así que espero recibir apoyo. Sin nada más que decir, comencemos. Yo tenía 16 años cuando esto sucedió, era muy joven y estaba a punto de graduarme, solo era cuestión de semanas para obtener el cartón de 11. Una mañana como cualquiera, me desperté para hacer tareas, cosa que hacía normalmente, pero algo estaba muy raro en el ambiente, estaba haciendo demasiado calor y mi casa estaba ordenada, cosa que no era muy común, ya que mis padres trabajaban, pero lo que sí era normal es que estaba solo. Lo más extraño de todo era esa sensación de cuando alguien te observa, pero no sabes quién. Miraba hacia todos lados, pero no veía a nadie, era como si tuviera unos ojos escondidos clavándome su vista. Decidí ignorarlo, ya que no sabía qué era, y fui a abrir la ventana de mi cuarto para que entrara luz.
Al abrirla veo como una persona alta camina con rapidez por el frente de mi casa. No alcancé a ver su cara, aunque lo único que recuerdo es que parecía quemada, pero lo que se me hizo muy extraño era que con el calor que hacía llevaba un traje negro totalmente cubierto y limpio. Lo ignoré, pero no sin antes decir, está loco. Al llegar a la escuela, noto como ese presentimiento vuelve y siento como un escalofrío. Me invade el cuerpo sin razón alguna. Decido mirar por la ventana y esperar que esa sensación se quite, pero a lo lejos veo como en medio de la gente el mismo tipo de traje está sentado totalmente solo, justo enfrente de la escuela. Cuando le comenté a mis amigos, se rieron de mí, ya que no veían a nadie. Sentado y de un momento a otro, decidí creer que estaba tan cansado que alucinaba. Al llegar a casa, me tiró a la cama ya cansado para poder dormir. De un momento a otro, no distinguía si lo que pasaba era un sueño o la realidad. Pero lo que recuerdo es que una respiración muy fuerte se escuchaba a mi lado, como la de alguien exhausto. Tenía miedo, pero mi cuerpo no respondía. No era capaz de moverme y la respiración cada vez era más fuerte. Mi corazón estaba a mil. Cuando logré despertar, sentí como el escalofrío me recorrió el cuerpo entero. Asustado, me levanté de cama, pero algo extraño pasó. La luz de la cocina estaba encendida y como recuerdo yo no la encendí. Estaba ya de noche y mis padres no habían llegado. Decidí quedarme en la cama sentado, intentando no dormir para no pasar por lo mismo, pero el sueño me invadió y poco a poco cerraba los ojos. En un pestañeo, noto como el hombre del traje pasa caminando rápido de la sala a la cocina. Asustado, decido taparme con una cobija. Unos pasos suaves empiezan a sonar en la casa. Como viniendo hacia el cuarto, cada vez con más miedo, decido cerrar mis ojos y esperar a que pase lo peor. Pero de un momento a otro, veo como ya es de día y escucho a mi madre a lo lejos como llorando. Cuando me le acerco para decirle qué sucedió, me comenta, es tu padre. Tuvo un accidente y ha muerto con las lágrimas en los ojos. No podía hacer nada más que preguntarme por qué. No me habían dejado verlo, pero ya en el velorio, decidí ir a darle un último adiós sin saber que lo que vería me dejaría totalmente frío. Cuando abrí el ataúd estaba mi padre, con un traje negro y con una extraña marca de quemadura envuelta en todo su rostro. En Estados Unidos, cada vez que te internan en un hospital, te ponen una especie de pulsera blanca con tu nombre para poder identificarte. Sin embargo, existen pulseras de más colores que significan otras cosas. Por ejemplo, la pulsera negra significa que esa persona acaba de pasar a mejor vida. Pues bien, un día mi tío me contó que él se tuvo que quedar de noche en el hospital. Él acaba de terminar una operación y se dirigía directo al elevador. Al entrar notó que había una mujer ahí. Mientras bajaba el elevador, él y ella empezaron a hablar de tonterías. De pronto, las puertas del elevador se abrieron. Ambos vieron que otra mujer quería entrar en el elevador. Pero rápidamente el doctor, sin dudarlo, cerró las puertas del elevador. La mujer que iba al lado de él le preguntó que por qué no había dejado subir a esa persona. El doctor, con mucho miedo, le dijo a la mujer que aquella mujer que quería subir ya había pasado a mejor vida, ya que él mismo la había operado hace una hora. De hecho, aquella mujer que se quería subir tenía una pulsera negra. La mujer que iba con él en el elevador le dijo con voz tenebrosa, como esta pulsera. Desde ese momento, nadie ha sabido nada sobre aquel doctor. Así que nunca te atrevas a visitar un hospital de noche.